Big guy. Okay, let's see something like that. I suppose in Cairo na my wiggles horse as in crew then show the Lord's free play Rodata Anna Garda Macree. Hasi Mesa Jenny Cleha and H Harva Ice Jack. I was my custom Culra Jeremy Garume free glass in Bloic H o Nijig Shop to a shade which you Nijig Nokas him. Agus is in Bloic H it's a prison a dollar may chuid gilge. Agus don kid cuid vlein don tréimhse Garume free glass in sa prison. Vi me parchak in agóid an agóid Pluid a creekni le stalk ogrish in Nijig octo sa him. Agus Nadine vi an agóid vi me jigiri carta mar kimi polaitiúil rud a vi a shénu ag rialtas na Bratnaigh an am. Agus vi me jacurdu Ian Valach le ar athne mar kimi polaitiúil kimi phoblachtacha a heispint agus a mask na Mali sin vi an changa. Na nimigiri ara guru an changa polaitiúil ach dúinn vi sé harva táhachtach cruhi sé differ idir midna agus na daine vi dar giniúil faoi glas. So mas mai lad sin an tíh polaitiúil tá tíh here den scíal seo. Dhiúltaigh rialtas na Bratna tá dúinn a bheith caitheamh ar chuid nó ag leabhar nó ag fáileoirí éitichas agus ábhar ais na éitichas gus rudí mar sin isteach. So vi met faoi glas in na Killianní ceir is fithe in éan lei agus ní ró tada agine agus nuair a dearnta nach ró tada agine tugann focail tada a ggóthaics. Ní ró aon rud agine. Ní ró pen, ní ró papier, ní ró leabhar, ní ró radio, ní ró telefis, ní ró polaitiúil. Bhí me sinna lí ar an urlar ar a piece of sponge ar an urlar ar faoin cuid bbliain sin. So deartha gur cuid bbliain amú as an Scéal a bhí an ach an ire ben mallart an scíal. Hasi daoine ag fólam gilge ó béal. Agus má tá tugaí tamaidichas ag gobar is stoga gur béis sin an tréimhse tamaidichas is fear a bhí an a riú. Ní roion leabhar hí nó ais na aon rud mar sin aigine. Agus bhí mas méile cineal cléirlachas de daoine clúgus a dólam den éigen méideartha gilge bógan duine sin a ré agus bhí an duine sin an a bhaintúir den céad glún eile bhí teachta na dhé. Agus tharla gurú meise ar ceandan na daoine a dólam gilge rééisnta tapi. Beidir gurú cúr a bheog éigen agam ó an manscoil so neach me isteach sa frisin, but ní ró gilig agam nar chuú me isteach sa frisin. Agus bhí meise a másc na naoine agus na dhé tamil wahí mé gurú meid gan ar rud éigen a chinniúnach in intin ag obair de daoine bhíonna dhé teanga ólam agus ní ró siad well rud an táhachtach bhí siad ag Lord gilge ach ní ró aon rud eile le deanúach is gilge. Agus in cuasa bhí aigine an gilge ólam na go mé daoine ag scríomh na focail go gleisiadis ar an balla. Agus bhí meid ag scríomh dúirs mé nach go pen aigine agus tá sin fear ach an rud a bhhaine bhí an na irsmí de fiodan taste fégal no toothpaste tubes. Agus sna léthe a táin an éis tá na toothpaste tubes deanta as plastic ach trocha chuig blianahan bhí siad deanta as zinc. Agus nuair a scríbann tú ar paint ban le zinc tá sé cosúil le crayon ag scríb. So bhí meid ag scríb ar na bailí agus an sin bhí na bardaí ag bógú daoine timpeall ó scíhan go minic. So d'agad daoine na teachtarach na ceachtaine gilge ar an balla don céad den ag teachta in dhé agus ina dhé tamil geirid bhí an stór focail céarna ag gach duine a bhí ag bógú timpeall. Agus ceap meise gurú rudaí eile in asnamh sin agus bhí mé ag scríomh filiacht agus bhí mé ag scríomh aistí agus ag smugla léad amach agus písa grin nó am go ham nó éar agus rudí mar sin. Ach ag pointe dúirs mé dá mé ag rudaí an óna curach cimí eile ag smínú ima dhé. Agus a bheith bógu amach as an rud atá siad ní ólam agus an fólam sin a chur a bheith méigins. So hasí meise a chur crossocail ar na bailí agus ag cruthú crossocail agus ag scríomh leidna agus ag feigil sin agus céim ar is dúga gurú na bardaí thar a bheith trína céile ag teachta seach ag foiil ceachta a díalgus go tubann simplex ar an balla an sa agus daoine. So cé bhí ag foiil an bun taiste sin, well
labhas in there, much of it for one tasty because we make a cruhu a mention in Tamar Fad. We didn't eat like one stádas fresh and stoker, I guess like full. Well, for your need you got to him, Crickney and tréimhse agóid is in, I guess being chorus of $1, I guess land me a lesson, I guess nervy cad egging in snahaktuji, the pen, I guess a veg scribe, I guess really margin. Vehin exolahar crossokol, I guess a lighted. Den na nuachtain mar hampla la the mil fershe a vi glaku le crossokol o moam gaham agus cabin food bidger and Irish news bidger go hook sheet kun pointse komai and phoblachtacha nuachtain marsin agus kinny make $1 agus vi me go next minute cuz mar cruchin two aisna nor nakwal aisna foin vi kusk omlin in Gilga in the prison suskuji dro jerry na nokati agus vi cast kurchagin agus really marsin girish our oil stack. So in aspecian vi meshig $1 agus a cruhu clihi agus a lehi agus vek na clihi sin umper o block le chemial umper trasnid. So basically nijig noka hen skill steer me as in prison agus we'll make a galiv agus you know Ahrian and Scéal agus better not go and make Kieran Jason Ogums of January Roddy Marshall land me right in Noctan and the McLeanans and all scholar for Tamil. Actually, Jerry, gentlemen, can fast forward. August, first you may a Gloic H, hard for Gavilis a cuid. August, is Commodus Pobble a Gloic H, the groupie Gilga. August, ta Grehale in Ober Gloic H, and is Kamai, Oberin Seed the club and a common look class Gil. August, Oberin Seed the Chowley, August Roddy Martian. August, Kundan Roddy Vina, come last class in. Kundan Roddy a V in Asna Gomenik a groupie pobble, nor vi should a country and an oberfather your shulaku, Nakru Ashna Aku. So Hasimid Xmini if we show reach, Hadid na Hashna town. I was Garan Gomenik a town that the Minchanga na go to Eski Galore in more hanga mar and verla a big crew roddy because the Scéal more guest and sin. After a tattoo can't be pobble at a nice loo. August and sin TV seed and pobble at a nice loo. Nadini will semaku a glehi August a lighted the sin nice loo reach so tattoo can't be fear unlike the dini. August the cost us August Roddy Marsin I guess the Roddy Marsin a crew no yanu. Hasimeds in Gloic H a gCarcair carried na clehi a correct dini a glorch. So Nima can't be in Tango, the Savras Tang, and Winner Merchant, Roinneann and Tawaktak, but I can't be Rud Social, the Kajimar current to Dini, a group of the Kalia, and a Wallangilga, Marchanga, Ibra, no Changa Spree, no Changa Social, the Shakas of it can't be Rodi Akadul and Tamerfad. So Hasimid a gCarcair and Clehisha, a Tan Lee, in order in San Oscar Scrabble. Daskal mid play leis unery and cookcart than Clehe Scrabble. I was hooked a piece of fada. Sidjeru, Harlaguru than egg and a gobber leis in Coolock tinderbox. I was Vian Space Yaga and Snappy Ullen. I was it's as bonus and sass na ed, but Vian Space Yaga is Snappy Ullen. I was treat sin the Kingal Ba Aga than Gillig. So Rin Shay Cash doing you, the unery and cookcart. I was Furmage Cad. And lagging Shoisharak, no junior Scrabble mar currency there, a Eoghan Mac. I was running with Sin Hart for Eoghan. I was Gavlin in the Asian, being cad fight you agging you, done Clehe classic act mar currency there, and gra Clehe Scrabble. So we over a guest the Sinayanu. Be ornya Minikiak Letrika a Ainshu. The Sin Umland Different Berla, no Frankish, no in Changala. Be ornya Filamak Caviad A, August E, August E Fada, August Roddy Martin Eoghan. August and Sin kind of road test the Yanu de Sin because we didn't agree Tan Omerga lecture A no Tan Omerga lecture H on August we ornya of a Kenta Kegaru and Minikiak on lecture H Marham and Shevu Gro Sin Harava Cochin to Sachanga, not growing Omerga Akun, a Kirk stop lecture Clehe Lyrak. August Chinaman formula tagging in nation and masking focal tagging in has she raising the Timber Jan Tushin, well, who makes text na? Needless on the Kevin is Kaviad Milla Focal of Eoghan, Cormac Region River, I was we didn't go to Concord of Vietness. The Ballot Clista Anu, Dahri may gag lecture A, Guji Corakesta.
agus dúirt wordlum céhíad ahratha bhí deanta, so an sin bhíos agam léithre céhíad litir ahíon, dahraí mé na bís go dtí punk agus denis word dú léithre céhíad. So bhí me deabalta an miniciacht litricha Eoghan Mac trís an bhealach sin, agus mar a tharla sé, hanig me de ráis go dtí sin imlíana nuair a bhí me ag obair cluthe eile atá teacht amach roimh an nólaigh. Tá beagganín cosúil is cluthe litrithe eile atá ón focail fada an tainnim a bheits agus ní oibríonn sé sin miniciacht na litricha per se, oibríonn sé miniciacht an céad litir agus an litir déarnach, agus ní éonn tú ach rint céad litricha agus rint litricha déarnach, agus caithí an imreoir an lár a líonú amach, so mar hapla má tá S agus G agad thugad leat, shadow payroad an but thugad leat rud of shield agus bailí mar sin le focail níos fuideach chu. So, sin go bra. Landmaidir é agus dulcíimiid an scrabble sin in our naim híon in our brand híon leis an cópcart agus gcearcair cadíthe aginine agus Jimmy sig an tabi on the shelf na bhí dhiúltaigh bhí rathart anamór bhí an coméir gurú na géal amúin sin ag fannach der rud mar seo le fad agus is tóca gurú because bhí fear aspect le hín. So Cormac cingal hitlas beagla chéalainn sin ag ra cadíad na cluichí mór idirnáisiúnta eile go dteochad lena bheith over agus Roinneann Monopoly agus Roinneann Trivial Pursuits agus na cluichí cosúil sin clúdú agus le héidir sin agus hasíimiid ag play le Monopoly. Now, ma bhí pibador ulan aginine in Scrabble ní roíonn cara aginine le Monopoly agus and then mar a tharla sé bhí an lad seo grúmid ag pléiles maithí méon review méid trasna ar cuid go dtí London go sí beagganín frith géalach agus cap sé nach méid on éile bhn den cluthe agus nachrú sé chun chodáama chur amú agus an sin chuir sé cinneal constaigh on ar bhealach agus dúirt sé go méid orine na cearnóga ar fad a díal agus grú siad sin chun an brabas a ghlaithú as na cearnóga plus an cadúnas agus ní rú sin chun a bheith obair amach bhí sé armha chuirméid a golóir amón a géirí seo a dhéanú. Go dtí beidir gabh líon nó mar sin in dhé sin agus leiscail eile bhí aiciúr nó ag an am na gurú an dhiúltaigh ar an leagan gilgad de Scrabble ina dhé impact a dhéanú ar dhiúltaigh an cluthe Scrabble berla agus grú siad beagganín burtha gurú an cluthe Monopoly a bhí ar dhéal acu in éireann go méid damide deanta de dhiúltaigh marall ar leagan rud a bhí anna bhaid dúine chuir sé spreagú dúine gurúid chun lein a réile seo. So landmaidir ré leis agus an sin hanig cara sa cuid. Hanig puncanach segus sasnach isteach in sa córa agus dúirt an Farras America seo bhil tarní agam sí an féid má tá targad agah catíginach, so land sé ré agus hasíimiid curtú éitna le cur ar an board. Agus seo an éit go míon teannas a gcónaí, catíginach bhfuil mástráid chu tábhachtach le sráid mar cuasan in sa. So segus a bheith dul le sráidna feicbeid amach na heitsna is aile sa tír agus bheith trí carrig mór agus trí organ of mór agus mar tharla sé sa tír seo bhí trí éid Parliament agin cunúheas agus teachan ars nuachtarán agus rudí mar sin, agus thugmaid an cluiche sin amach thart fa gabh líon óhan agus tá Abertin Merle faoi bosna go mbeadh te fannachtar bos amháin agus go dagan péra. Agus mar a tharla sé, fadas grú midna ggóilbhú arclaithe Monopoly. Bhí Monopoly híon an anis dúine ag ggóilbhú arclaithe Monopoly trí gilga freisin. Agus míú go ina dhé dúine arceanna olsú dulsí siad leagan gilga de Monopoly in ailemh. Bhí sin go maiid, ní maid burtha faoin commórdas. Tá arclaithe a díal agus tá aglaithe a díal. Canas tábhachtach faoi sin na ggóil daoine ceannach cluthe trí gilga. Den rud, ní líon commórdas an dúine tá maid siar i géirí stuff a chur amach. So bhga méid a raonn sin go dtí an céad rud eile a hasíimiid agus dúirt méid well, okay, be méid a fannach fada an seo ar an cluthe Trivial Pursuits nó le sin teacht amach. Tá suaimid a cruthú ar gluichí héan, omlan nua deanta as an nua. Agus bhí méid a géirí cluichí éideachasúil a cruthú nó cluichí sosiálta a cruthú go méid an tíbheideachas a bhlach éitighan in sa cluiche. Ma tíonn tú steagatí siomra ranga le páirsaí agus mé tú okay, tá muid consíos níos agus go gramadí a dhéanamh well, cluisimid an grón an seo, in a réire. But ma déann tú tá muid chun cluiche amirt an seo agus tarlaíonn sé go bhfuil rud igen leitstrú nó gramadí nó rud igen mar sin tíbhístíún
Ibrian sé. So, bhíimiid agóid an cluiche Scrabble. Agus cluiche mór eile atá ón na Ludo. But ní líon teanga in sa cluiche Ludo in na rire. It's chance fada tá ón, caitheann tú dísle, féin tú cuid, bógann tú cuid carnóg an bord. Ach bhí meise más féidir teach suas le rud éigean, atá leathbhealach idir an Ludo rud atá tharbh coitianta, agus an Scrabble rud nó bhfuil litrú agus fólam agus running mar sin, I guess, bhfuil an beidir go méid formula maithagin seo. So cruhí mé an cluiche Cranóg. Na níl sample agam seo fríor de Cranóg inniu. Ach an rud atá an Cranóg na go bhfuil 8 dísle, agus is dísle leithiad. Tá 10 híomh déag gaith dísle, tá 8 dísle in sa cluiche, so tá nócha sé litir in sa miniciach. In sa cluiche Scrabble tá 100 litir, so tá gagrod bunithe miniciach 100 litir. In sa cluiche Cranóg tá gagrod bunithe miniciach as nócha sé litir, so tá sé anna cosúil leis an miniciach de Scrabble. Ach tá differ mór amháin. In sa cluiche Scrabble, agus tá mála agus tá tílinn an sin mas mílíonn den a focail cruthún seo, tá tú ag ithe as na litricha an tamar fad. Faoi dhearú an cluiche, ní líon litricha faiche agad. In sa cluiche Cranóg, nuair a caitheann tú an 8 níosla amach, caitheann an 100 imreoir eile na díosla céarna amach. So tá miniciach de nócha sé litir a gcónaí ann, ní líon litricha a chailú an leathbhealach tríd an cluiche. Rud a cílíonn gur nach gailann imreoirí muinneann ontú híon, nach gailann siad misneach. Tá sé gra, bol bé mé ábhalt a focail a dhéanú ag déireadh an cluiche, comhéascaí agus atá mé ag tuis an cluiche. Agus an slíige Ibrian an cluiche ná caitheann tú amach den 8 dísle, tá 8 litricha a gcónaí bar an dísle, agus deanann tú an focail is fóide as na litricha sin. Má deanann tú focail sé litir, bógann tú 6 spás an bord atá beagganín cosúil le bord Ludo. An tíomh teanga atá ón, because tána cluiche seo fad is teanga bunithe nó éideachas bunithe go pointe. An tíomh teanga atá ón na go gaithí daoine bheith smíniú, go gaithí siad a bheith ra seo na litricha os mo chuir, cad is féidir am a dhéanú lo. Agus nuair a tháinig méid go raibh an cluiche sin ag obair, agus Camerag Garoshi Gober, Wui She Duish léargas, sin an gradam de Changacha Orpacha and Gavila Shejig, Wui She and gradam sin Takad and Branda léargas occur an Bosca Marhampla. Hanig mid Garun Cluiche a Gober Gomai was Grudini when Soltas. So hug me the Disla as in Cluiche. Agus rimé dá set dísle de dachna difriúil, agus tá siad ar fáil an bosca anna bheoganis, tá sé dísle déag in sa bosca, dearag agus bán. Imreoir amháin a caiithú amach dísle dearag, imreoir eile caiithú amach na dísle ciúnan cíarna ach bán. Agus tá siad ag imirt in aia céile gur féidir céhíad focail gur féidir leat a cruthú as an 8 litir seo, nó cé deanas na focail is mó as na litricha seo, agus a raibh mar sin. Agus bíon córa, agus bíon crack, agus bíon sprí. Ach an rud is fear beidir faoin cluiche sin na nílíon am a gceascón. Má tá tú tuirseach den cluiche í dé nómid, bógaí tú ar éagdí rud ag an eile. Whereas le Monopoly agus rudí mar sin, tá tréimhse ama a gceas le sinne a dhéanú. So an sin hasí méid agóid ar coppla cluiche eile an sin, agus so bhí ran cluiche eile a forbarteagaí agus mar dúirt mé. Ní maidin na daine amháin a bhí ag deanú cluiche an am seo, tá daine eile an bhaon sin an bhuigus dé a tá cruthú cluiche go mhaid. So mar hampla tá cluiche cosúil le bingo bia agus bingo éadaí agus leiad agus tá sin go mhaid bhíon go leor páistí agus fólamóí ag buint soltás sin. Tá cluiche eile a bhí méid a forbairt na is cineal cluiche snap atá agus sprí le hehricha atá. Tugann sibh agus dúrúlum gan bheith caint faoin teanga, right? So obviously sin cineal cúra, but tugann sibh in sa Gaeilge go bailí éagsúla le córa bhí anú. So tá 1.3 chear chuig agus tá an 100 an dara an tríú, tá duine beirt trúr agus a raibh mar sin. So uirint a chuirtí sin fólamóí trína céile, níl siad cosúla an nuas an níos an tíos suas agus runna mar. Beidir go níana mé cluiche ar suas síos an nuas níos ar ball. But bhí me géirí cluiche anú an mé na difriachtaí in sa córamh ar fáil. So tá chuig pack a snap an seo, agus tá na pack snap
na móna agus na cóiris córamh éagsúla in sin. Agus sin anna an usually Jack done check no the scolanna because tamid a gcónaí a géirí le codú cog rudí a cruthú de scolanna ach tamid a géirí go mééis sé rabal de Labhraíonn Mac tíomh muid den siomra ranga go dtí rud socialta agus gur féidir le tusmóirí nó daoine dearthar nó dearfar níos sinne a bheith sugarú le páistí níos óige agus so insa pack sin féin tú cuid pack snap in sin agus cluthe eile a thug muid amach mBlocanna do daoine eile de fardar a bhain síana Eoghan agus bhí síana a géirí cluthe a cruthú agus is maidhm an chun seo na me sé rinne alíonn dó so sinna take gur maidhm but bhí seisnig móú rud éigean téma spás an sin so if it géirí rud a bheith difriúil agus so tí sin tá an green chorus in sin mar rud in sa culra ní ceist na spás atá seoir nóí but le aon cluthe tatú tá ré agad nar tatú cruthú cluthe a míon na himróí ina sín sin a dhéanaar gan aon idir bhartaíocht le imróir eile beidir cosúla cluthe fichile nuair a nach bhfuil mór an rilí idir chuach stanú mar bheithe stanú ar nathair no mind games to say seconds no and me and Cora ag dollar so in sa cluthe seo bhí muid a géirí go méid an setting hain on le gluiseach so tá na himróí a géirí PC immertha a bhógadh timpeall an bord go dtí an spric it's a cast seo tá sé pille aráis ón spás go dtí an dóin seo ach ní líon buint le spás per se in sa cluthe is turas atá so obviously gramady atá tána ceist nar fad bonithe gramady agus is Ceise Fada nó repetition atá tá formulae in sin faoi ever ulra, faoi ginneadach, faoi baninskynach, rudí mar sin, rudí beidir a tá deagar urada de bhuiir scola nó de husmóirí beidir a bheith víniu do duine atá ag fólam an carnatanga, seagas duine atá tógal le gilga. Agus seagas a bheith géirí ama caithú ag míniu seo é mar cluthe, so sin an cinál spric atá agine leis an cion sin. Cluthe de páistí, sin rud a bhain, an sin tá cluthe de daoine fásta, because mar a dúirs méid an spric a bhí agine ná go méid cinál sprí ón. Now, is féidir ragóil an Scrabble agus an Monopoly, tá sé trás éiseach, it's féidir duine daoine éis a bheith a gimmert cluthe mar sin. But uanta in sa circle córa mar hapla agus seo a cant faoi obair pobl. Go minic in sa circle córa nó in sna rangan an a chuid gilig ag dana ní beidir na go a ggóhanach a ggóil siad muineach agus lífa. Caiitiu bheith cruthú rudí gur féidir lós a bheith gimmert agus tá cluthe eile agam seo. So is féidir seo chuir timpeall in is go bommite. Agus má tá sprí le hifrica an sin seo cluthe sprí le brí. Agus si beagán cosúil leis an cluthe charades ach in charades má hagann sibh an cluthe sin go pecann den éigean suas an carta organ siad agus deanann siad aisteach gan aon focail thorgaí ará ní cad acu aon focail ará. Well ní mór an féimla sin má tá tú grítanga a hagas nó daoine cura caint. So dúirt mé an bhealach eile agus dúirt mé cos é mar a cruthí méid cluthe ina mé an duine a bheith glóirt. Nuair nach mé cadag an duine a bheith sí stum agus gan focail bíara agus seo an cluthe sprí le brí. Pecann siad suas carta, tá sé téma, sé carta éagsúil, sé pack carta éagsúil go leiscail. Pecann siad suas téma agus tá 60 second acu le péród atá an carta a bhíniu ina focail hain gan an focail usage. Níl cad acu a bheith aisteach, níl cad acu a bheith rudí mar sin, caiigh siad a bheith glóirt. So, má tá 60 second ró garid, is féidir rialach a tí a chur a bheith agus níos mó amhairt go daoine ní hé go gaithí 60 second a bhún. But an rud faoin 60 second ná go gcinníonn sé an glúiseacht agus go gcinníonn sé daoine ag smíniú agus caiithí siad a bheith ag smíniú ar a cosa agus sin an rud táhachtach faoi an clé. So chuir mé an ceann seo timpeall má tá aon duine géirí orgar más promistas. Agus in sa cluthe sin mar hapla tá an sé héime tá sin tá bréthir tá aine mocail. But rud eile atá na seanocol
agus tá réimse mai seanachlann sin. Agus tá cluthe eile, bhí me sé géisteach na feiscí go minic a chomintir scolar maidin, agus chun na cluthe is mógur bhhailú an radio ar maidin na 60 second, agus tíbhistí de 60 second bhí orthú 5 rud ará go bheitcha sa cúisnúr, 4 rud go bheitcha i siomra chola, 3 rud go bheitcha sa geartí, bla bla bla, agus bhí sé gricas, agus bhí daine géirí €100 a bhhuacinn sé an radio gach maidin. So sinna rinn mé chur mé an leagin héalga de sinna seach chumai, agus cem rá agus ní móú dú héana is mai le paistí an cluthe agus tá siad ag smíniú agus a gcónaí ag smíniú. Tá mid fósa bógaí rá le cluthe Orbert mBlocanna tá réimse jazz nua cluthe ag teach amach ó glór na níl agus tá stuff glór na níl ar fáil ar údar.ie, UDAR.ie. Tá stuff a chuid chéan á Orbert jog an chumai agus tá síos na fáil ar údar.ie agus ar cluthe CLUACHE.ie na son go teige go running man fáil cluthe, but wahí mé gur anim jazz é de sí vidir lína taigtíal cluthe. Agus tá cluthe nua agin mBlocanna ag Ciaran McGowan luí mé níos luúthain sin focail fada and a bhfuil an céad litir agus an litir déarnach ón. Tá focail eile a tamaidinaí a déanú a ggópáirt le Alistair McAndrasa atá na cónaí an Eileamh, agus bhí concept aige go mbeadh cluthe ón faoin na condaithe, go mbeadh ólas ón faoi na condaithe. So tá an cluthe sin agus tá coppla míle ceist éagsúil bunathe ar na condaithe agus na cuaige, ba sin amach raibh an nuaigh fhíseán a bheith ar sin. Tá cluthe bingo glústan nuas méile bingo bóthir atá forbartha ag Eoghan Mac Cormac agus is go minic nuair atá na tuismóirí ag chomaint, nó beidir múintir scoil ag chomaint bus go turas go dtíon linn snáb na chinniúnach mar sin, go míon gec arsúil coolan glústan agus na paistí ag trid. So leis an cluthe bingo bóthir, tá cartaí bingo ón, tá focail ar gCarcair ar gach picture, but tá réimse picturí éagsúla, so mar hapla thugad le glústan garda, bosca post, duine le rothair, I rudí cosúla sin, agus sinna cíneann paistí ciúin ar thoras, so tá téime baile agus tá téime faoin tugann sa cluthe sin chumai, agus a rís tá sinna teach amach raibh an nuaigh. Agus a ráis go dtí na éisgrúpa na níos óige rís, tá cluthe amháin eile atá ag teach amach aginne raibh an nuaigh agus is cluthe líonann barna. Agus tá dé garta mór, réisinta mór, magnéadach agus ar gach carta tá 23 focail. Tá litir amháin ar éirí as gach focail, so ar nui tá litir amháin den abatír ar éirí as gach focail. Agus tá abatír tílan na beaga magnéadach méid céarna le tílan na scrabble nó mar sin, agus tá barna an gach litir go gaithí na fólamóirí nó na paistí a bheith ag líonúisteach. So tá réimse an sin. So cá téimeidina é seo, well mar dúirt mé tá forbróirí cluthaí eile an muon sin, ba bhaid linne takeíocht de thuirt de daine ana bhfuil smintí acu fe cluthe á Orbert beidir nach bhfuil de acuin acu an rud a thuirt a Grieg. Tá meidina é sinna anú tríd glór na níl a couple bliana nús an rud a thuirt ó bon smíanamh forbróir ar éagóidí an tarachar cricnehan ón targear cricnethe go leiscail. Tá meid sásta leine a ré le sin, agus tá meid ag obair chun maiid tásúlagam níos mó rud electrónach a dhéanamh. Tá go mé tuismóirí muoin sin ra nach fáiad den gadget, but an cinál rud electrónica tá meid caintmhí na cluthaí ana bhfuil litrú nó coid na concept atá seo a aistú isteach go dtí either app nó cluthe seaú ar aonar nó standalone cluthe electrónach. Thug meid amach an céad rud electrónach in rire an norí, tá sé muoin sin an teddy, beidir go bhhaga sibh an teddy as ghialga agus tá teddy abal de trí chinniúnach a lúirt tá ré trocan nó mar sin focail éagsúla agus seacht ranta agus danta in sa trí chinniúnach don, agus an fuaimríonacha atá sin, bhí sé ar fáid deanta ag paistí dhiúltaigh, so tá fear tá sé difriúil beidir ó duine éigean a bheith léamh amach rud nach rúna crí acu, so na ranta teag na paistí tá siad anmhaithin sin agus tá féamlú. So tá meid siúil go mé rud ag an eile cosúla sin aginine.
Tá Terry go mai tá rinse lehanon, but Hannah hin tá dine teachtar eis a gra cadfuí, you know, Eoghan mar hampla, to make Eoghan a chanú ag dana le blas dúchasach bheith sin go mai friend. So tá me gobar a rudí mar sin. Noi, mar tá aon drám eile, tá meid teornta ó híomh acmhaí agus airgad agus a leithead, ach is rud neamh brabúsach atá ar siúil aige in sa chaí. Íon airgad a hagann amach tá brabús onar nói, but íon brabús a hagann amach as tá sé dul isteach in sa céad rud eile. Agus cé go raibh meid muoinethe agus anna Bloic as an muoinú a fur meid tríd fórs na Gaeilge agus go háirithe tríd cág leis na cluiche a amach. Tá chuid cluiche deanta agin an glúr na níl agus agam híon nachhfuil muoinethe ar Corby, tá meid dul sa chance sa margu a gcéirí rud ag an a amach as ar acmhaí híon nó as an acmhaí atá na é Kirklú ó cluiche eile cosúla seo. So, curú a thuirtíon dana a bhfuil smínti acu, tar thuginne le bhfuir smínti ma capan sibh gur féidir linne cluiche nua a orbertas an smínú. Beidir go nach roiid meid é beganín le linn córa tá sin go bra freisin. But rud eile a bhfuil hín díobh, tá cluiche de dhích agah sa teach le páisnú inar mar sin, well, bunta leis na cin Gaeilge tá siad an seo. Tá siad anna eisiúil agus comáile sin tá siad mar chuid de próses normalú. Tá daine annaí meilú an focail normalú, but you know, in normalú nó an lárnú den teanga beidir teagas normalú. Gur féidir le daine rá, íon rud atá ar fáil i méile tá sé ar fáil in Gaeilge. Agus sin más spric, bhí sé me spric leis na crossúcail fadó, tá sé me spric na leitheanta seo go fáil. Nach féidir le daine a bhfuil níl sin ar fáil. Well, ma cluisim nach bhfuil sé ar fáil, déanana me díreach é a chur ar fáil. Má gur mí agah